May takalat. Wala pa. Meron niya. Parang hindi mo na makikita kasi. Mabagal kasi yung... Pangit ko. Mag-live kami. Wala pa. Meron niya. Parang wala na siya. Baka pag ina mo na puto. Lalabas yan. Nagtitin pa ako. Lalabas yung bigla. Nakabukas yung tayo. Kumain na kaya? Pinatay ko na rin. Saan siya nag-live sa Twitter? Hanggang saan nila? Hindi naman pwede sa Twitter. Hindi na pwede mag-live dun, te. Sabi doon sa labas sa Twitter daw. Hindi, magpapatrend sa Twitter. Pwede rin sa Twitter. Papatrend sa Twitter. Magla-live. Lagi busy kami na po. Pinakabit. Yes, call center ka ba? Ay, na tawagan natin. Labas? Ano na ba? Ay, iba na lang. Han na lang. Ah, sige. Ayun! Call sign lang. Ang dami, no? Ganyan ka. Adini na lang. Happy Tayakim Kablang. Happy birthday, happy Ano birthday. yan? Ba't yung mga ganyan ang galing? Happy birthday. Ang galing. 250 ko naman so far. Guys! Hindi ako pwede mag-comment. Pwede. Parang hindi. Bawal ako mag-comment nun, no? Mamaya ka pa pwede mag-comment pagtapos Oo. na. Kuya Kurt, pa-shout out. Harmony. Birthday ko! Birthday ko! Pa-trend po tayo. Ganun. Hi, Kurt. Ang daming heart ko. Birthday, happy birthday. Patrend daw sa Twitter. AJ Roman. Aliyah Irish. Pa-shout out ko. So sweet. Happy birthday. Stephanie Visico Heranya. Jacqueline Rose Babaan. Jewel Angeles Padilla. Dimple, umusog ka. Grabe ka, no? 500 comments so far. Angelica Santos. Patrend daw. Happy birthday. Bakit? Tigasan ba sila? Diyan lang. Bakit sila uwi? Taga Hindi sila pupunta mamaya? Pupunta? Pupunta ba ka doon? Ha? Hindi sila pupunta mamaya? Pupunta? Jerwin Dias or Kiko. Happy birthday, sweet 16 Kurt. Jewel Angeles Padilla. Thank you, Kurt. Pa-shout out, happy birthday po. Shout out ha. Hi Kurt, pa-shout out. Hello, pa-shout. Pia Lizette Chua. Hi. Magtanong kayo sa akin. Sasagutin niya. Sasagutin ko. Happy birthday Kurt Nathaniel Gatti. I love you. Ang dito sa pa-shout out. Pa-shout out. Happy birthday Kurt Gwen Mendoza. Handsome this birthday. Thank you. Happy Patrend birthday. daw. Patrend po tayo. At Patrend. At KMSG. Happy birthday Kurt. Thank you. Happy birthday Kurt. More birthday to come. Happy birthday. Sharina Liza Gutierrez. Hi. Happy birthday Kurt Tang. Hindi. Nagla-live ako. Nagla-live. Siya dito. Marunong ka lang mag-drive. Opo. Ang Konti. galing nga, no? Mag-CF ka ba? Renren Ortega. Hi. Kulay black. Tsaka blue. Ito, oh. Black, blue.
Mahal mo ba ako? Jireya, oo. Mahal na mahal. Happy birthday, Kuya Kurt natin. Happy birthday, Kurt mo. Pa-shout out, Cassie. Nagla-live. Wait lang daw po lang. Pa-FF. Half. Pati si Jessica. Jessica, hi. Prince. Wala po akong sakit. Kasi mag-set. Josh Matsumoto. Hi. Gwen Stephanie Gonzalez. Hindi na dudugdugan yung viewers, no? Dadagdagan? Ayun, 690. 696. Bakit pa? Kurt, ang dami na. Why did you have to be me? Kurt! $700 view kagad, Gertie, oh. $700 $800 $800 kagad. Funny. Sorry sorry. Hi Kevin. Ano ipapatrend? Ipapatrend po. KNS. KNSG turn 16. Patrend po tayo Lana Malabad. Hi. Si Jamie Esbel Lim Merida. Kurt Nathaniel Sarmiento Gatip. Happy 60th birthday sa'yo. Hindi kita mention dahil alam kong nahack yung reel na FB mo. Sana mabasa mo to. Sisimulan ko na. Kurt, alam mo naman na ako. Wow. Si Jamie Esbelim Merida, sabi niya, lagi makulit sa chat. Kinukulit kasi kita dahil kung mag-reply ka, ang tipid. Pero okay lang dahil kahit matagal ka mag-reply, nire-replyan mo pa rin ako. Ang fans mo, ikaw, yung famous na gwapo na. Pero nagchat-chat ka pa rin sa fans mo. Di kakatulad ng ibang famous na snubber. One of a kind, Kurt. Ikaw yung taong maka-Diyos, mabait, gwapo, gentleman, humble. Si Paul Kite, fame ka, mabait ka pa rin. Thank you bait ka pa rin. Sana mabati mo ako sa 40th birthday ko sa October 1, 2016. Thank you, Kurt. Kasi minsan pag bored ako, nakaka-chat kita. Wala na akong masabi. Nasabi ko na sa messenger. Basta, Kurt, stay kind and humble. I love you, Kurt. Being a fan girl. Happy 60th. Kurt, mamaya na kita babatiin sa Twitter. Mag-like it pa ako. Sana magustuhan mo. Di mo yung tweet ayo at least napalagaan mo. Thank you Nakaka-touch. Ang sweet. Precious daw. Hi Precious. Pupunta po ba kayo mamaya? Erika Ikagami po. Erika Ikagani, hi. Papa-shout out. Jimenez Huyun Zoldek. Ako po, Kuya Kurt, shout out po, please. Happy birthday po. God bless you more. Candles to blow. I love you po.
Pabati naman po. Happy birthday, Kurt. Hi po. Kurt, pasinin mo ako. Happy birthday, Kurt. Hi, Kurt. Happy birthday, Kuya Kurt. Pa-shout out po. Areya Marie Villanel. Pa-shout out, birthday boy. Hi. Hi, AJ Grafal. Hi, Aiko Santos. Hi, Kenneth Bernadilla. Ang daming sado. Ang daming galit din. Ay, ayaw maglinis ni Tata. Ang daming galit. Kurt Vanji. Si Jello. Hi, Vanji. Bebe. Trisha. Hi, Trisha. Grace. Hi, Grace. Ano daw to? Happy birthday. Si Marian. Sofia Mateo. Gusto. Galagang bawa, Kurt. Happy birthday, baby. Take care always. Huwag mo pababayaan sarili mo. Andito lang ako palagi para sa I love you mo. Napado ko, Archie. Gawin ko kay Papa. Kyla May, gano'n. Peace mo si mama ko. Mahir Nata. Tapos na, no? Ito ata. Ito. Guys, patrend po tayo. Guys, patrend po tayo ng ano. Kurt Gala. Twitter. Hi, Gela. Shout out. Patrend po tayo sa Twitter. Hashtag KNSG1016. Pinakamanta. Happy birthday, Ariana de la Peña. Hi. Pa-shout out po. Thank you. Happy birthday, guys. Salamat. Salamat na mga bumati po sa akin. Ang daming galit ah. Puro galit. Puro galit. Bye-bye. Last. AJ Roman.